takhu rao no joto no khaphang ni khaphimo bai khakchangmo yaphaih ou, nang boro wo chung ringmo bai nang tong simo no ye. Tini yo chung ro wo Kanchanpur Town Hall wo Bru Literature Conference, Bru kau soimung khamung ni mailaimung panda chung ro tini malai ha. Ro wo tini chini thing yo Assam ni, Mizoram ni, Tripura ni, Tripura ni pho zaga zaga ni, mkha le chini Bru bungso rao ro phailai pai ou, mma ni kau no khatung bai ye, mma ni kau no chung nini ma hanai sling klái tongmani tei no panda wo. Tini yo chung ro wo rajyo khongtham ni brouh malai ye, nini keha committee khathoihlai ha, Bru Literature Coordination Committee hing ye chung khathoihlai ha. Bo ni samung khe chung buskang wo Mizoram, Tripura, Assam wo chini Bru tongnai rao ni bsing yo bo Kaubru nini kaumung ni lama ba literature ni lama wo chung thanng ha, hing khe soimung khaphang pho thanng ha, khe hingmo ni panda wo. Khe nini bo committee yo chung nini ma hanai joma wo 15 jona ni khe chung khathoihlai ha. Khe nini boro wo chung Tripura ni, Mizoram ni, hing khe Assam ni joto zaga ni no nini aro ni Andhra tongsing yo ro wo joto zaga, joto mthoh ni representative tong ye chung ro khathoi ha. Hing khe buskang le borao nini Tripura, Assam, Mizoram wo nini chini Kaubru no haba kani panda wo, hing khe thangha ni panda wo, bo mthoh rao buskang le samung tang thanng nai. Nini bo ni se chung nini buskang wo bo rajyo khongtham wo nini literature thangha ni panda wo brao haba la nai. Hing khe chung bo khuiphi ye pho no, tini yo chung, tini yo chini yo phainai state ni MLA, bromnang Shambhulal Chakma, bini pho chung nini Kaubru recognize ni bsing wo chung bini nangkhruhmo chung sai ha, buskang Bidhan Sabha rao pho, abo no bung kari ni panda wo chung bini sai ruh ha, hing khe nini ma hanai, bung keha government ni, ruling government ni MLA ongmo dei yo, bung pho no nini ma hanai ang je mai sing bo nang no ma hanai Bru literature haba kani panda wo nangkhruh nai hing ye kau ri nai ha. Hing khe abo khuiphi pho tini yo chung ro wo, bo tini ni sobha khe Kanchanpur region ni sobha ongmo dei yo chung ro wo keha nini ma hanai 17 jona ni keha chung ro committee khathoi ha. Nini Kanchanpur region Bru Literature Society, Bru Literature, Bru Sahitya Academy ni regional committee chung khathoi ha. Aro president khe Prosenjit Reang, hing khe secretary khe Rahul Reang, bodei khe chung khathoilai ha. Nini, hing khe advisor khe nini, advisor chairman khe Rajendra Reang, bodei khe chung khathoilai ha, tre tre committee rao pho tong ou, boro wo. Hing khe tini bo panda wo chung betha khe nini joto khakchang khakoi khaka ye no, phailai ye no, nini bangma nini Kaubru buskang wo haba kanai ba bo da wo kaukti kaham kaham chung salai ha. Nini abo dei khe no chung bo BSA rao pho tre haba kaham chung la thanng nai Kaubru ni panda wo. Taoh le bo aini pal tre khe ha chini takhu AGS chung sanai. Khakchang ha joto no. Tini yo Bru kau soi kha thumlaimo panda, Bru Literature Conference, tini 28 tarik 9 mas 2023, Kanchanpur Town Hall wo chung